Sinang mas matakotin sa mama? Ako. Ay, Sa ha? mama. Sa mama? Oo. Kami, matakot kami sa mama namin. Bakit hindi ka matakot sa mama? Dapat talaga matakot kayo sa mama niyo kasi Honor your mothers know parents. best. Yeah. Kinsa yung dugay matulog. Dugay matulog. Ano to? Dugay Dugay? matulog. Dugay katulog. Dugay ka tulog. Matulog gani, Dugay sister. matulog. Dugay matulog? Kaming duha. Chika man yung daghan. Kinsa maldito yung duha. Kaming duha. Lahi man akong maldita kay kuan man ko. Kanang silent naman pud ko pero kung ako ra usa magyaw-yaw jud ko. Ako kay sa notes ko magyaw-yaw. Yeah. Anong oras na dyan po? Oras na para bumili tayo ng relo. Basta. Ganyan. 7:08. Ano po? 7:08. Yeah. Ay, hello po. Hello po sa mga Jamiels all over the world. If I can ask a little favor po sa inyo. Parang huwag masyado pong mag-screen grab ng mga ng mga video clips something kasi we're just doing this for fun and Funny. For the funny best. Hi Tita Lodi! Ay, salamat din po pala sa mga gifts ninyo, kayong pong lahat. They're also fancy and useful and Very cute. marami. Thank you po so much. Hi, Marielle and Camille. Hoping na may concert kayo with JM sa pag-uwi namin soon. Hopefully po, kasama si Camille. Bubuga po ako ng kayo. Kayo. Who's more likely maingay? Hindi. No? I beg to disagree. I'm so quiet. Quietly, quiet place. Kailan ka ulit mag-umo, May? Basta mag-umo po ako, pupunta ba kayo? Punta kayo ha? Ikaw, kung pumunta ka ha? Nag-drop Magbagsak ka man dun. ako ng halo-halo doon. Who's more likely to be kikay? Minsan kasi, naayon ko po sa mood ko yung yung fashion. Fashion. Yung mga sinusuot ko, tapos yung galaw ko, ganyan. Hello Maria, ano po ang course at ng sister mo? Course Mo? Course Ako, mo. psychology. PSEE. Electrical engineering. Ako. S. Kasi mo lang SB ka. Psychology. Kaya lisod mo na ang P. Psychology. Hi, thank you po, everyone. Paspasa mag-scroll sa ko, ate. I want to say, tita, thank you po. Ano ba? You can coordinate po with my admins din po sa Marielsters. Or if you know someone from JMiels na, yeah. But thank you po. Okay lang po kami. Maraming salamat po. Sino po sa inyo ang mama's girl and papa's girl? Hi, Tita Belts. Yes, salamat po. Thank you very much. Mama's girl, me, and her. Papa's girl, her, and me. Oo. Kinsay mas maguwang ninyo? Ako. Mas ate ko. Happy birthday kay Tita Helen Trinidad. Happy birthday to you. Tan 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 tan. Happy birthday. Birthday. Happy birthday. Happy. Hindi yan ganon. Yung, happy na birthday. Happy na birthday mo. Kuya, 1 to 6. Kala mo. Love language. Ay, Karisa. Who's more funny? She's funnier. Ako. Way funnier. Like, my humor is this level. Ate's humor is... Charot.
love language ng isa't isa. Anong love language ang gusto mong nare-receive? Anong kind of love? Hindi love language. Kind of love na gusto mong Nare-receive ko nare-receive naman out of naman. ano? Nare-receive ko naman lahat. Sana all. Sabay-sabay tayo. Ang gusto niya nare-receive ay agay. Ay, unsa di question man di ay. Hindi, love language ha? na. Dili man duha man na kay sometimes ma-confuse man ang people. Ma-receive, Yeah, ang i-give. mag-give. Ang akong i-give. Unsa di ako? Ikaw mas ano ka? Mas acts of service. Yeah, tas quality time. Yeah. I-give. Oh, ako man ako i-give, di ba? Depende sad sa ano, sa tao na yung tagaan. Siyempre, if there are 5 people, Of course. Lahi-lahi man na 5 sila. people. Dapat imo sila i-adjust imo. yeah, di ba? Kung ganahan ng tao They will never ano feel siya, love. Yaw-yaw, tagdi Out. Ina siya, guys. Ay, sorry. Tapos, tingnan niyo yung earrings ng sister ko. Tingnan mo nga. Ay, thank you po pala, Jamiel to. Salamat po. This is from Auntie Doc Nanette. Wow. Thank you. Thank you so much. Love language ni Camille na nare-receive. Love language na aking Ako na-receive. talaga I'm gusto full of ko. love. I Ano? receive lots of love. Gusto ko na, From my sister, yeah. from my mother, Ako, from my I father. get kilig basta, ano, basta Words of affirmation. But Yes. sometimes, ma-deceive din tayo dyan sa ganyan. Favorite country you wanna visit? 1, 2, 3. Canada. Switzerland. Oh my gosh, sister. Hindi man hinay ang Bluetooth natin today. Ay, mag-ano ta ka na? Basta taga 1, 2, 3. Ah, sige. Mag-this or Ganun, that ganyan. kayo. Wait lang. Parehas. Yes. Gusto ko mag-Switzerland din, pero gusto ko din magpunta sa Canada. Canada is the place to be. Filter yan ba? True. Pero gwapa gid siya sa personal. Taas ko jud kay Tingog. Baya sa Sample? Blackpink. 1, 2, 3. Jenny. Dugay kay ba? Julissa, dili lahi. Thank you po. Ready na. Hi, see you po sa mga pupunta sa Compostela. Let's shop. Hi, Tita Cor. Hi, Tita Corks. Nice. Thank you po. I'm as nice as my earrings. Diba? Char. Hala, sana mag-hi ka sa akin, JNS. Pet peeve ng isa't isa. Iba ko sa imo. Ang saman Pomeranian. Ang saman ko na akong pet peeve eh. Usaan na. Kaya ka na magkaon gani. Dili mag-close ang mouth. Yan, saba. Another one. Yeah. Atag pa. Kuan. Golden Retriever. Ako kay ano. Muna ganito imo ha? Dili, na Buot another pa rin one, yung buot another pa. one kick ka na magsigig rock sa chair like ganun sa chair. Oh. Ay mag-ano ba? Sana ka na ano? Akin. Akin, sayo. Saan mo pet peeve sis? Ano ba? Ako pet peeve ka na mag-ana. Ay, kanang nagsangka ang mga metal. Kanang ngilo. Kanang tuyoon ha. Oh, parehas sa buhaton ni ate. Iyan na, tuyoon. But Ay. I'm too shy. Don't be shy next time. If you see us somewhere po, don't be shy to say hi because we'll only say hello to. Hi. Siyempre magbanding-banding tayo ba? Kasi madami man tayong banding be.